Очамчыраа рзы иахьатәи амш егьырҭ амшқәа иреиԥшым, иара ҷыдала иазнеиуеит. Аныҳәа аҽазыҟаҵара иалагахьан заа. Ақалақь агәаны икыдырҵеит аныҳәатә баннерқәа, еиҿыркааит ақалақь амшныҳәазы апрограмма ҭбаа. Аныҳәа азгәаҭара иалагеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан, ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, араион анапхгареи атәылауааи. Шьыжьнаҵы Очамчыра араион ахада Алхас Кациа идикылеит Тиумен ақалақьынтәи асасцәа. Тиументәи аобласттә дума адепутат Лариса Цупиковеи Алхас Кациеи еимырдеит аҳаҭыртә шәҟәқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Позвольте мне от имени депутатов Тюменской областной думы, сейчас перехожу к торжественному моменту, поздравить вас с замечательным юбилеем. 2525 лет. Это, конечно, колоссальная история, колоссальная история страны и народа. И ваш мужественный героический народ уже сделал сегодня всё для того, чтобы со всего мира к вам съезжались люди. И это будет так. Почему? Потому что к добру тянется добро, к любви тянется любовь. И именно это вы дарите нам без остатка. Агәырӷьаратә мшы инақәыршәаны Очамчыра ақалақь аҿы иаартын Анцәа иан Ацқьа Мариа лҭеиҭыԥш. Уи ақалақь ҳамҭас иазирхиеит адунеи аҿы зыхьӡ неиҩхьоу аскульптор Григори Потоцки. Открытие вот этой скульптуры Божией Матери. Этот образ нам будет напоминать о милосердии, благодарности, света. Он займёт достойное место, занял, вернее, достойное место в нашем городе, находится на въезде. И хочу вам пожелать дальнейших творческих успехов, чтоб Божья Мать вас всегда хранила, вас и вашу семью. Это 14-я Богоматерь на территории России, а теперь и в Абхазии. Человечество до сих пор не избавилось от своего звериного нутра. Человечество до сих пор не понимает, что силой, военным путём ничего нельзя решить. И абхазы дорого заплатили, героически, за понимание, что любую проблему надо решать по-доброму. Сегодня Россия тоже выполняет эту миссию, показать, что война бессмысленна. Очамчыра адунеи аҿы иҟоу ажәытә қалақьқәа ируакуп. Иара шьҭоуп Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы. Ақалақь 2525 шықәса ахыҵра абиԥарақәа зегьы еиднакылеит. Хәыҷи дуи агәалаҟазаара бзиа рыман, еидныҳәалон. Иахьатәи амш ныҳәа дууп, Очамчыра араион иқәынхо урҭ рхала ракәӡам, Аԥсны жәлар рзыҳәан ари гәырӷьара дууп, ақалақь иамшуп, Очамчыра араион раион дууп, аԥсуа раионуп, аџьабаа збаз, аибашьраан ааха ду зауз раионуп. Ауааԥс бзиақәа ахьалҵыз, аҵарауаа, апрезидентцәа, абас еиԥш иҟоу раионуп. Иахьа нас гәахәара дууп, амш каххаа, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, аҿиара иаҿуп. Аԥсуа жәлар ахьыҟазаалакгьы акы иазымгәамҵуа, зегь рыла еиқәшәаны, рхы-ргәы иақәгәырӷьо Анцәа иҟарҵааит. Гәык-ԥсыкала сара ирыдысныҳәалоит иахьа аныҳәа ду ирымоу. Ҿыц уажә аҷкәын дааит аусура, иалагашьагь ҳгәаԥхоит, уаанӡа иҟазгьы ҳара иаҳҭахыз ҷкәынан, агәра згоит абра абзиара ҳаԥхьаҟа ишыҟало. Ара аҿар рааӡарҭа ыҟоуп, ара амшын бзиа ыҟоуп, ара аԥсшьарҭа бзиа ыҟоуп. Бзиа шаҳҭаху, шьоук аҵәа ҳаларымҵалааит. Аԥсшьаҩцәа аар ҳҭахуп, иргәаԥхар ҳҭахуп, ҳаҩны инаган пату рықәҵара ҳаҿуп. Ҳара ҳаӷоу ҳаӡәгьы дыҟаӡам, урҭ рыдагь ԥсыхәа шҳамамгьы аадыруеит. Мышьҭа бзиала шәааиуа, абзиара або, ҳаизара иахьа иманшәалан ицеит ҳәа рҳәаратәы ус Анцәа иҟаиҵааит. Ақалақь амш иазкны еиҿкаан ақыҭанхамҩатә цәыргақәҵа. Араҟа иубарҭоуп еиуеиԥшым аҟазацәа рнапкымҭақәа. Иара убас ацәыргақәҵа рхы аладырхәит Очамчыра араион ақыҭақәа. Дара асасцәа ирыдыргалоит еиуеиԥшым рнапала ирааӡаз ашәырхкқәеи ауҭраҭыхқәеи, иара убас аԥсуа чысқәа. Аԥсуа милаҭтә чысқәа, ақаламышь, аџьынџьыхәа, алаҳарҩа, еиуеиԥшым ашәхкқәа, ацха, ашәыр, ауҭраҭых, аҩы, амҿлых уҳәа араҟа иумбоз, улаԥш хызымгоз иарбану? Анхаҩцәа ирыман алшара раалыҵи рнапкымҭақәеи араҟа рыҭира, ҭаацәала еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа зегьы рхы аладырхәуан. Давид Гергидаа иакәзар, иӡыригеит инапала иҟаиҵаз аԥсуа ҳәызбақәа, анапхаҵақәа, аҟамчқәа. Уи зегьы инапала ирҵәыз ацәа алоуп ишыҟаҵо. Иара иазгәеиҭеит итрадициатәу ихьшәашәоу абџьар азҿлымҳара шамоу, иаазхәарц зҭаху лассы-лассы ишидҵаало. Хар амаӡам, нас иахьатәи аамҭа азыҳәан иуҳәартә иҟоуп, аԥсуа анасыԥ, абри аԥсуа аҳәызба, аԥсуа маҭәа иазҿлымҳау даараӡа ирацәоуп. Нас уи иаҳаракы нас зықәра наӡахьоу, нас апоколениоуп, нас егьыс аҿаргьы дасу ԥыҭҩык ирацәаҩуп иаазхәо са сҿы, нас дарбан уаҩызаалакгьы, нас ԥсроума, бзароума дахьнеиуазаалакгьы, нас ихатәы аҳәызба имазароуп, нас амаҵ злеиуоума, кәац фароума, нас. Ҳҩыџьагьы еицаҟаҳҵоит абри. Аԥхьа ҳхазы ҳалагеит аҩны ҳашәҭқәа иныргәаԥха, нас ҳауацәа, ҳҭахцәа ианырба, ишәзаамҵаӡо ҳара ҳзыҳәангьы анырҳәа, хәыҷы-хәыҷла ҳалагеит. Нас аҭира ҳалагеит, изгәаԥхақәо рацәаҩуп, иадҵалақәо рацәаҩуп. Иара аҵара цәгьаӡам, атехника мариоуп, аха унапқәа цәгьала иунархьуеит, аиаша. Бзиа ҳбоит ахәылбыҽха ҳусқәа ҳанрылгалак, телевизорк ҳанадтәало. Аныҳәатә џьармыкьа иаҭааз лымкаала иазҿлымҳан ажәытәтәи амузыкатә рҳәагақәа, иахьа шамахамзар иуԥымло аҩымаа, ахымаа, ачамгәырқәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәагьы адҵаалон. Аусмҩаԥгатә аҿы ицәырган иара убас Очамчыратәи аҟазаратә школ иалгаз асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа. Аныҳәа иалахәыз ргәалаҟазаара шьҭырхуан амузыкантцәа. Араион ахада Алхас Кациа иазгәеиҭеит ақалақь иахнагахьоу аҭоурыхи ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьеи ртәы. Ауадаҩрақәа зегьы аиааира алзыршо акәны ишыҟоу ажәлар еснагь еидызкыло адоуҳа мчы ӷәӷәеи аидгылареи. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш абра иҳацгәырӷьартә иааиз зегьы, Очамчыра араион ақалақь иалҵыз ауааԥсыра, асасцәа иаҳзааиз абра иҳавагылоу абри амш ҳацдыргәырӷьарц зегьы. Абзиара аамҭа Анцәа иҟаиҵааит, аҭынчра аамҭа есымша иҳамазааит, гәык-ԥсыкала ажәлар рахь схы рхәаны исҳәар сҭахуп, ҳагымзааит ҳақалақь, ҳагымзааит ҳраион, иҳамазааит есымша аҭынчра, абзиара аамҭа, абзиара усқәа рзыҳәан абас ҳаивагылеит, ус Анцәа алшара ҟаиҵааит. Абри зы алшара ҳзаазгаз, аҭынчра ҳзаазгаз, ажәҩан цқьа ҳзаазгаз, абри зы амш аҿы иаҳгәаламшәар ауӡом, хашҭра рымамзааит. Ақалақь амшныҳәа рхы аладырхәит ԥсшьара ҳәа ҳтәылахь иааны иҟоу аԥсшьаҩцәа. Урҭ рыбжьара иҟан ҷыдала ари амш азы Очамчыра иаҭааз. Замечательно, прекрасно, весело, интересно, насыщенно. Люди такие счастливые. Прекрасный город, и вы знаете, с каждым моим приездом всё лучше, красивее, интереснее, ярче. Всё расцветает. Шәаҳәаран, кәашаран ари амш азы Очамчыра ақалақь аҟны. Иара убас ахыци ахәымпали алахысра зҵарц зҭаху рзы аҟаза икласс мҩаԥыргон ари аспорт акыр шықәса знапы алаку аспортсменцәа. Аныҳәатә программа иҭагӡаны ауснагӡатәқәа азԥхьагәаҭан ахәыҷқәа рзгьы. Шьыжьнаҵы иалагаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа апрограмма инақәыршәаны ицон хәылбыҽханӡа, анаҩс ақалақь ауааԥсыреи асасцәеи ирзыԥшын аныҳәатә хәылԥазы. Гәында Шьоуаԥҳа, Ахра Амичба, Аԥсуа телехәаԥшра.